onyo onyo dhormor dhormoguru thagurune ar tara dhormabolombiune tara hi sadon de ekkan tendency oyede, tara je tara dhormot onyo dhormo manuchun tara dhormot hingiri anibek, hingiri anibek, by hook or by crook, hedokke gurinei onyo dhormo manuchunore tara dhormot anibek, ei dhoronor ekkan chesta gotton de onyo onyo dhormo guru thagurune ba iyegune, sedokke tara devotees-une. Hintu ama Buddhist-or moddhe, Changmar moddhe hodo somoy ekkan jinis olode, ami hi dharmik ode ode ugudo guri aro odhormo podot ene ole feel gorette nijere nije dharmik. Sometimes ugudo guri odhormo ekkan bojong podot ami jeyo. Edokke onyo dhormo manuchchune dekkon de ama dhormot hingiri manuchchun onyo onyo manuchchunore, onyo dhormo manuchchunore puoi anibo. Ami hi goritte? Hodo somoy ekka iye somede, amar bhul bedom somede. Tumi Parbotto, tumi ami Bono, ba hi ami Parbotto, tumi Bono, tumi Mizorammi, tumi bile Tripura local bile, egun bile bidesi, ei se edokke ekkan bak bak. Mui bile bana Parbotto manonge, hi hodonde. Bono hiyongot no jang, hi hodonde. Bono bhante hiyongot mui no jang, ekke gom no pange. Bana Parbotto ijjombe, local bhante idu jembe, edokke gurinei. Ba mui bana Bono bhante hiyongot jange, onyo bhante un hono sil no palande, ei se. Pani toda sugoi song, pani heye gobibek, edokke guri ari goron. Bak bak, hon edokke gurinei. Manye onyo onyo dhormo guru thagurun manuchun ekka sona. Tara dhormot hingiri onyo onyo manuchunore anibek, convince guribek, bujei di paribek, ei jinissen chesta gotte. Ami tokke onyo dhormo manuchunore Buddho dhormot anibong. Ami dhormo palanar iye sotteyo. Ami Bono, tumi Parbotto. Ami Mizoramme, tumi Bono. Ami bile Bono, tumi bile Tripura hoile edokke gurinei ekkan pagolpon some, oggen some, mo bhajai. Visionary manuj, geni guni manuj, gecche Buddho dhormo songhore ekkore egem bhokti loi sroddha sebona guriye manuj. Edokke hono din oi no pare. Ecche mui boi agonge, iben olode Tripura sidu Kanchanpurot Sakyamuni Buddho Vihar idu. Te iben olode one of the oldest Buddha Viharas in Tripura. Mane jedokkani top five-o moddheyo jodi hi Tripurat jodi puron puron Buddho Vihar thaide oi, top five-o moddhe iben ekkan somibo. Edokke mui mone gorong. Te Sakyamuni Buddho Vihara iben ikkunu Bono Bhikkhu Sangho under-e thai ai edokke gurinei. Thik prottek dejo jidu age, hodo sidu Arunachal, Tripura, Mizoram ode age sedokke gurinei. Ei Tripura do olode ekkan pagolpon ba se dhoronor ekkan mane obosse edokke elode ek somoy hi. Ei je ami bile local bhikkhu songho igun, igun bile Bono Bhikkhu Songho, igun bile Parbotto, ei se guri elo. Te iben Sakyamuni Buddho Vihara, iye, te Bono Viharo under je edokke gurinei. Te o hiyongo dayokkun ei hiyongot noi jon. Pai local Parbotto hiyongo dayokkun dogon ele manonde sigune Bono Viharot noi bak. Hoito Bono Viharot ekka jup di jande sigune onyo iyot no jan, ibar lajan jibar mone no. Edokke guri thedak. Te hi oye? Kanchanpurottun, Diborsora Kanchanpurottun Pintu Babu, Pintu Babu dagi uddoge more ekbar 2022-ot Kanchanpuro sidu Kothin Sibor Danot pang gocchon special, ekka dhormo desona dibe, dokke dhormo hoda sunibatte ai. Mui ecchong idu dhormo programot. Te ene dekkong gidi sokke porjonto Sakyamuni Buddho Viharo dayok, Diborsora hiyongot no jedak Dhormo Moitri Buddho Viharot, se dayokkun idu no edak, ba edokke bak bak oi thedak, Bono Parbotto dokke gurinei. Te mui jokkene ecchong Dhormo Moitri Buddho Vihar Diborsora sidu, more do Bono maniye, Gono maniye, local maniye, Parbotto maniye, bek dayokkune more seba sroddha gocchon. Te hodo somoy pangot gele hi oi? More do bekkune sroddha goron, hintu tara tara hoito mile milinei te indi no jai, te undi no jai, edokke gurinei. Te mor ekkan maro mono duk olo. Aha, dayok bekkune bhokti goron, sroddha goron. Te o hiyongot omuk bhante mone jai somoy edokke ekkan dekkongi mui. Te mui hi gocchong, sen bujibar nei pari. Jidukko dayogo sidu pangot jeyong, sidu hoyonggoi Bono Parbotto egona sombonde. Jidukko nahi Sibor Dan jidokkani programot jeyong mui, gom gom dangor dangor ei Kanchanpuro moddhe dangor se dangor begottun majon e dhoronor dayok ba edokke bor bor bujo oi jeba sroddhaban hiyongot ham goron. Edokke manye je more pang gocchon. Prottek ekkan appeal gocchong. Buddho dhormogan jegecche guri mane te egottor hoide te parong no. Buddho dhormogan puranor ibengottun je manibo ta do moitri, koruna, mudita, upekka na ta monanot somede. Te Buddho dhormo palele ami hitte bhaggo obo, aro Buddho dhormo palana nange. Onyo onyo dhormo guru thagurune tara dhormot tingiri onyo dhormottun ek dola poi nibi, tara dhormot tingiri nei borebakkoi ei side gotte. Ami hitte edokke guri thebo. Te mui ja hok detail do bekkani hoi no di, video gan lamba obo. Mo juronot jettoman age mui appeal gocchonge olode dayok dayikagunore je iye ami mane egottor o puribo. Buddhor sikke mane moitri, koruna, mudita, upekka loi ei dhoronor ami egottor oi tha puribo, edokke guri mui hoyong. Te appeal gocchong bekkunore egottor obar. Mor huji mui janar 2-3 mas ba poredi tara egottor oi pacchon. Mane mui je no hongotte tara je bono bhikkhu, parbotto bhikkhu ba local bhikkhu je egottor oyonde mo dara oyon, mui se credit lobar no sangor. Hintu jidukko dayok dayika chesta gocchon sei mane egottor obatte, ek jodai ek iye guri solibette, se moddhe je moro hiju hoda batta mijel elo, something eleyo iben mui je mone gorong. Nije Pintu babu dagi, te aro Mattucche babu dagi, tarar aro Subaranjan babu dagi, te aro ekko mastor agede, buro mastor gurinei, nangan hi nang olo, Manikya parapang upasok nangan, tarayo more message don, "Bhante, to ashirbade tui je idu ene pangod ecchos, jedokkani jagat egottor gocchos, tore je onek manye je sroddha manyon, to hoda sunine suni ami ikkunu egottor oi pacche," ei hoda tara more message don. Mui je no hongotte mor dara egottor oyon, hintu jidukko dayok dayika ei problem an solve guribatte tara je chesta gocchon, Nanda Kishore babu hoite idukko bujo bujo je manuj, tara proti mor kritoggota je egottor oyon, aro huji aro ashirbad janang. Hintu sei loge je hoito moro je hiju ekka contribution ba ekka ekko ekkan den hoda hoi de bol dung, ei dhoronor ekkan je age mui mone gorong. Te mui ecche ecchonge olode Sakkamuni Buddho Vihar, iben olode Bono Vihar under-e thai, oni. Te mui do Tripura di ei agedi dibar ecchong mui dhormo sobatte, dhormo program organize goron, dhormo desona dibette. Dibor sora sidu mui dibar olo thangoloi di, dibar olo pangot jangotte. Te edagot Tripura Mizoram border-o sidu mor ekkan pang age enette sidu ecchong. Bapponge Tripura ekka ham age, Tripura jangor. Te mui bapponge Dibor sora sidu do mui dibar royonggoi. Siyen olode local bhikkhu under-e dokke guri te do bai dokke guri honi. Te Sakkamuni Buddho Viharan do Bono Vihar under-e dokke guri, dokke guri thai. Te mui bapponge age jehetu Dibor sora sidu mui dibar jeyong. Edagot Tripura gele mui Sakkamuni Buddho Viharotte boi jot bono bhikkhu edokke guri than. Te edokke gurinei. Te idu ene tara seyo se sroddha warmly Bhante Sromonune amare welcome gocchon. Mui tara sidu mor hojpana moitri mui jana, dayok dayika uneyo more akbare bacche lak bujoi je manye. Senottei mor ecche huji olode Sakkamuni Buddho Vihar, se tole je hongotte. Agedi je milon silon no elo, Bono Viharo dayok, Bono Vihare ar onyo onyo bhante ek loge pang no pang edak edokke ekkan elo. Sei problem an ikko solve oi jeyegoi, ikko tara ek loge pang pangon, dayok dayika ei programot lamon, mane ek loge programot milon, dan dhormo goron. Ar mui ele do, tara jokke no milidak, sokke pojjonto mui ele, bek dayok dayika bono maniye, gono maniye, parbotto local maniye bekkune, se dayokkune bekkune more sroddha goron, dan dhormo goron, dan dhormo goron. Iben do yo mor moitri. Senotte dayok dayika lok songsar bodoler amattun. Manye oto visionary. America sidu je je ami dhormo prochar guri no pari oi, Walk for Peace guri no pari oi, hoto hissu bor bor president oi sidu munuccho loi senator loi mili no patte ai hoito. At least ama Buddho jatiun Changmaun jidu age, bonoman, gonoman, local man, parbotto man. O bono, gono, parbotto, local loi hi oyede? Amattun do je Bhante Sromone sil dhormo palan, je Bhante Sromone jodatto ekka sil palinei Brahmacharya rokke gurinei puran belare Panchashil lo ole der, batti cholo bo ole hoi der, dhormo desona jitti juronot age hoi der, Buddho sasonotte something ham gorer, sibere support gorana amar. Amattun dharmik bhikkhu, missionary bhikkhu, gom bhikkhu jormadok, Buddho bhikkhu jormadok, soyong dhormo palinei, Buddhor sikkean manyo idu, iye bilei didok, mane manyo idu, sidi dedok. Ei dhoronor bhante jormedakki ami kamona guribonge. Ei dhoronor bhante sromonore ami pujo guribonge. Te age ektal Tripitok gadi gadi ekko bhante yo hoda hoi no pare. At least ta juronot je ekka sil dhormo palenei palei, manyore je puran bola mongolotte juttur obok dhormo desona de. Edokke dayok, edokke bhante oleyo seba pujo gorana. Brahmacharya jinghaniyan palenei palei, dokke guri harore hissu no oye guriyo jodi te Brahmacharya jinghani palatte oi, tar proti sroddha gorana olode amar kortobbo. Senotte ami visionary odong. Pittimir manuj, pittimir dhormobolombi bek bodoli jadon. Ami hitte thebo, eh? 2G network use guriye manuchchor 5G lager, ikkunu 6G lager. Te 2G loi thele ekkena ham solene. Amaro dhormo prochar guribatte, Buddho dhormo unnotitte, puran bola mongolotte, hiyong development-otte, ama somajjo unnotitte strategy, plan, policy lonei loi ham gora puribo. Visionary obo puribo de, amar far sighted obo puribo de, bobissottan babi pare para. Senotte bekkunor mongol ok. Bhogoban Samma Sambuddho porinirban lab gurinei, mohaporinirban lab gorana poredi Buddhist-un edokke bag ode ode adorobo bag oi jeyon do. Hintu adorobo bag oleyo tara honodin ek dole opor dole maramari no goron. Jannyo guri ami onyo dhormobolombigunore, Christianot maramari gocchon, tara sect alada onei oi. Musulmane ejo maramari gotton, dumo duli dili gotton. Hoto Hindu tindu onyo onyo iye goron, tara ejo maramari goron. Uccho jati, niccho jati, ese gurinei. Bhogoban Samma Sambuddho mohaporinirban lab gorana poredi ei je haron Buddhor sikkean bekkune ek dokke guri bujibek senne na. Senne otte otte tarar mon motabot bag ode ode adorobo group, adorobo sect oi jeyon doi. Theravada, Mahayana, Vajrayana, Tantrayana, Mantrayana, hi hi yana otte otte adorobo sect oyon. Hintu huji obar jinis olode Buddho dhormot honodin roktopat noi. Nahi dhormo, nahi dhormo procharo nange onyo dhormore tara mari habi haba udo gurinei, habi maramari gurinei guri dhormo prochar gocchon, siyen no dege. Even tara adorobo sect oleyo, tarayo tara hocche no bajan. Haron moitri, koruna, muditagan sob somoi monanot thele sot hocche bajibar jaga nei. Bek Buddhist sect-unor moitri, koruna, muditagan tara monanot jaga donde. Senotte ejo ami visionary, far sighted onei oi ham guri. Edokke jamela hudu hudu age, Mizoramot o age o. Otoso je Tripura ene ei dhormo desona dinei dayok dayikare bujinei bujei tara egottor oyondi, something do ekka ole do mo contribution elongotte ai. Bekkan do mui no longor. Dayok dayikanore idu bujoi jegunore yo mor credits, tarare ektal mottun bej tarar credits. Tobuyo mor prochesta isu mijel elode. Pintu babu dagi, Sobaranjan babu dagi, Manikya Macchicche babu dagi, hodo kisu manye iben e jabot hon tara. Idugo local manye tara. Te thik sedokke Mizoramot o jamela age. Tripura ene mui do hoito jamela solve guri dongolli, egottor guri dongolli. Mizoramot hoito age na ekka ekku aro degong ole nijo ghorot. Arunachalo sidu age na ekka ekku aro. Bangladeshot do Argani o idu singor huppe idu jaro. O bhante sromon songhogon mor bondona. O bujo hije dayok dayika. Joraban onei oi ami no tigibong. Pittimir onyo onyo dhormo manuchun sona tumi hingiri solodon. Amar hi, amar sebo ode tui bono, tui gono, tui sok katte, tui seng melle, tui bile hori hori sok. Edokke gurinei amar, edokke loi Buddho dhormo prochar ami guri no paribong. Buddho sasonor unnoti amar no obo. Moitri korunare lonei loi dedicated bhante lagette amattun, geni bhante lagette, moi dade bhante lagette, buje jani, hoi jani bhante lagette. O suddho no oleyo nijo silun gome lokke guri palenei pale, gome brahmacharya jinghani palenei pale, moitri bhabona gurinei hadi jai oi. Edokke bhante lagette amattun. Senotte ham gora puribo. Jidu jidu Buddho sasonotte hono dayoge bhante ye ham gorer, sot bono gono ringi sasi nei. Bekkune ei jana, uje jana, dhormo procharotte ham gorana. Bekkunor mongol ok, bekkunor kolyan ok, bek poran bola sugi odok.